Şimdi burada ne yaptığımı hemen bir anlatayım. Bu davlumbaz mı deniyor, aspiratör mü deniyor tam olarak bilmiyorum da açıkçası. Her tarafı böyle yağ olmuştu. O yüzden şöyle açtığımızda da şurada bir kısım var ya, hani bu bütün filtre olayı ne yapan. Benim o makineye giriyor. Böyle buradan klik diye çıkarıyorsunuz. Zaten şurada yerleri var. Onu çıkarttım. Daha sonra burada Dusty'miz var. Bu Dusty'den sıktım. Zaten yağ sökücü bu. Bundan sıktım güzelce ne ve makineye attım. Makinede yıkanacak o güzelce ne. Sıcak bir derecede. Ayrıca şuraları komple, böyle şuraları, buraları, hep şu araları falan, şunlar hep yağ olmuş. Buradaki bu camlı kısım yağ olmuş. Oralara da her tarafa Dusty sıktıktan sonra güzelce ne temizledim onu da. Şimdi bunu güzelce ne kapatalım. Ayrıyeten buradaki iki dolap, bu ocağın üstündeki şu iki dolap da bayağı yağ olmuş. Bunlar da aynı keza. Burada 4 tane zaten dolap var. Bunların ikisine Dusty sıktım. Güzelce ne bezle bunları sildim. Tekrar Dusty sıkıp tekrar bezle sileceğim. Çünkü buraya oturunca fark ettim ki birazcık daha lekeler var. En sonda Ilbais bezimi çıkarttım. Bu Ilbais bezlerinin özelliğini biliyorsunuz, sadece şey için kullanılıyor. Hani parlatma amaçlı, böyle silmek için, ama ilaç kullanmıyorsunuz. O zaman bezlerin özelliği gidiyor, leke bırakıyor. O yüzden en sonda yıkayıp bunların üzerinden geçeceğim. Şimdi tekrar buraları komple bir Dusty'leyelim. Silelim. Normal bezimizle. Daha sonra da duruladıktan sonra bezimizi kullanalım. Ve buranın temizliği bitmiş olsun. Bunu hallettikten sonra dolapların içine geçeceğiz. Çünkü dış temizliği benim için daha önemli. İçini böyle sürekli ben yapabilirim ama kendim de şu an enerjiyi bulmuşken dışını halletmem daha mantıklı geldi bana. Hemen sizi şöyle bir bırakayım. Dusty'mi alıyorum. Sandalyemi çıkıyorum. Kızanları olacaktır. Hamile hele de son 2 haftada neden böyle bir aptallık yapıyorsun diye. Ben dayanamıyorum. Bu Almanlarda şey var. Nestbautrieb deniyor. Bu kuşların özelliğinde de var o, hani yuvayı dişi kuş yapar tarzı. Hamilelerde de çoğunlukla bu oluyor. Biz de çocuğun odasını bitirdik. Evde yapılacak herhangi bir şey kalmadı. Böyle ben kendi kendime artık üretmeye başladım. Ne yapabilirim diye. Buranın da yağını gözüme batınca dedim hemen direkt ben buralara girişeyim. Dolapların içerisini komple temizlemeyeceğim, dediğim gibi birkaç değişiklik yapacağım sadece. O yüzden zaten ilk dışını yapıyorum. Daha sonra içine geçeceğim. Vaktim kalırsa yapacağım onları. Söz vermiyorum. Çünkü daha sonra Hakan işten geldiğinde bir şeyler yiyip bebeği görmeye gideceğiz bugün. O yüzden bakalım neler yapabileceğimizi. Yemek de yapmıyorum. Hakan dışarıdan yeriz dedi. O yüzden sadece böyle kahvaltı tarzı hemen atıştırıp çıkacağız birazdan Hakan geldiğinde. Ama şimdi bir Dusty'leyelim her yeri. Şimdi burayı çekelim. Neler yaptık onu anlatalım. Bu dördünü güzelce Dusty'ledik. Bütün yağlarından arındırdık. Şu bezle ilk olarak sildik. Daha sonra da burada Ilbais bezimizle sildik. Tozdan, yağdan arındırdık. Dışı çok güzel oldu. Aynı keza bu tezgahı da öyle yaptık. Ocağı da temizledim. Ocağımda sorunum vardı böyle. Hala da var. Aslında kamerada çok net görünüyor.
Canlı o kadar net değil açıkçası. Kamerada daha da aşırı görünüyor. Şunlar çıkmıyor bir türlü. Ne olduğunu bilmiyorum. Fırın ilacıyla denedim. Daha sonra bu bir dakika, ilacın adına bakacağım. Ha, burada. Daha sonra Putstein'la denedim. Ama ne yazık ki bunlar artık nasıl bir şeyse çıkartamadım. Burayı böyle temizledim. Şimdi görüyorsunuz bu Wasserkocher'ın içerisi biraz kireçlenmiş. Ben hiç sevmiyorum Wasserkocher'ın kireçli olmasını. Hele de cam olduğu için, böyle temiz olması için içerisine limon tuzu dökeceğim. Onu da şuradan alıyoruz. Bu çekmeceyi de size göstermek istiyorum. Biraz önce bunu da temizledim. Zaten bunu temizledikten sonra başladım aslında videoyu çekmeye. Burada benim böyle küçük küçük kaplarım var. Bunları böyle almıştım. İçerisine işte bütün kabartma tozu, vanilya şekeri, böyle kuru maya vesaire şeyleri koyuyorum. İşte burada bütün pudinglerim, krem şantilerim, o tarz şeylerim. Böyle pasta falan yapacağım zaman çoğunlukla buradan kullanıyorum. Burada işte açtığım bütün makarnalar, bunları hani sürekli küçük küçük kablara koymaktansa böyle bir tane plastik aldım. İçerisine işte yarım makarnalarımı bunun içerisinde kullanıyorum. Çeşit çeşit makarna olduğu zaman da işte böyle yarım yarım olmuş oluyor. Şunu belki bir tane kaba koyarım daha sonra. Burada da işte birkaç böyle pastalık malzemelerim vesaire şeylerim var. Şunu gösterecektim işte. Burada da ben şeye başladım. Bu Nescafe'lerin boşlarını biriktirip içerilerine böyle baharatlarımı bırakıyorum. Dolabın içinde çok daha güzel bir görüntü oluyor. Yani şu görüntüdense şöyle bir görüntü çok daha güzel oluyor. Bunu şimdi zaman zaman tükettikçe işte kapları biriktiriyorum. Bunların içerisine eşyalarımı, ürünlerimi bırakıyorum. Bütün baharatlarımı vesaire, bütün ne varsa. Bu görüntüyü de zamanla yok etmeyi düşünüyorum. Burayı komple onlardan kaplayacağım. Tamam, Nutella'yı belki bırakırım. Hani Nutella'yı tabii ki içerisinde bırakacağım. Ama daha başka ne olabilir? Bunlar da kalır. Bunların içerisinde Kellogg'slarımız var. Çeşit çeşit. Ama dediğim gibi bunun içerisinde mesela basmati pirincim var. Ya da burada mesela tane karabiberim var. Ya da burada chia tohumları var. Hani bu tarz şeyler, böyle kötü görüntü olan düzensizliği sevmediğim için burayı böyle komple devam ettireceğim bunlarla. Ama dediğim gibi zamanla, çünkü tükettikçe kullanabiliyorum Nescafe kaplarını. 3 tane de içeride var. Diğer dolabımda. Onun içerisinde de günlük kullanmadığım baharatları ya da buraya zaten eklemişim. Mesela köfte baharatı var içeride. Şu pul biberden var. Ve bir tane ürün daha var. Onlar da mesela burada olduğu için buraya kalabalık yapmıyorum. Direkt içeriye götürdüm, koydum onları. Buradan da hemen limon tuzumuzu alalım. Ve kettle'ımızı kaynatacağız. Dediğim gibi çamaşır makinemiz burada şu an çalışıyor zaten. Onun üzerinde fırın var. Arasında da bir tane böyle çekmece var. İçerisi bayağı karıştı birkaç gündür. O yüzden burayı şimdi temizleyeceğim. Bu arada benim bu yapacağım temizlikte şimdi şöyle şeyler olacak. Mesela çeyizimi çıkarttığımda ya da bu evime görmeye geldiklerinde insanlar bayağı hediyeler getirdiler. Mesela bu kadar altlık. Hatta yani bu kadar altlık kimsenin ihtiyacı yok. Hele ki bizim mutfağımız geniş, yemek masamız mutfakta olduğu için bunlara ihtiyaç duymuyorum.
Burada zaten kocaman bir tane tahta var. Bunun üzerine koyuyorum çoğunlukla eşyalarımı. Yani buradan birkaç tanesi bile yeterli. Şunları aslında şey olarak kullanıyorum. Altlık niyetine değil de daha çok böyle hani vazonun altına, yani böyle vazolara da değil, böyle büyük çiçeklere, benim o köşede orkidem vardı, onun altına falan koyuyordum. Ama onu da attım. O yüzden de hani düşünüyorum da mesela bunu da kullanmıyorum. Tamam, bu tarz şeyleri belki atmam. Bir tane var bundan. Ama böyle bu kadar altlık çok gereksiz. O yüzden anneme soracağım ihtiyacı varsa. Çünkü geçen Ikea'dan şunlardan alacaktı